Lungdam e, lungdam e. Kei lel peuh hih banga nong muak siahsiah uh angtang peuhmah ing e. Masa in ah hih san ah hun hong gelsak siapa hi ta leh, pawlpi mi a kuamah tek hi zongin ah, tuni tak in ah hih san ah Topa maipha zong khawm ding hong pai mimal kim tungah lungdamna tampi nei ing. Topa in ah a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen. In ah ka min pen ahih leh Nang Lam Cin hi in ah, Cin Tawng hong kici. Min kibatpih khawng om kha lak hi a, thei sa bang. Cin Tawng hong kici in ah, zi nei khin, tanu khat nei maw, ka tanu pen tun kum 5 pha ding hi ta in ah, 2021 in ah, Pasian geelna in i phawk bat loh hang mate, aman a geelna hoih zaw hi in cin tawh, ka lawmnu in ah 2021 Covid na siat mahmah khit zawh deuh ah hong nusia in ah, tu laitak pen kimeihset sawnsawn dih le single father hi ing e ci khat gen nuam ing e. Tua khat maw. In ah, kei dan simsim zong tam sim mah hi ciang a, tua dante a ding zong ka gensakna hi pah maw. In ah, tua ciang hih san ah 2029 in ah, sorry, 29 hi lo mate. I chairman un hong khial photphot ciang a, ciang ama dong kici ci ta. 2019 November kha le December kha kawm in ah kong pai a, hih san ah zong hun khat vei nong ngahsak khin uh a, tua hangin ah zong tun nih veina ngah i hih man ah lungdam peuhmah. A masa kong pai lai in ah hih san zong pen nuam ka sa mahmah mate. Tua manin ah tu tungin zong khat vei bek kingah kha leh hoih ding hi cih lunggulh mahmahna tawh, siapa tungah ka na contact a, siapa in zong lem hong sa mate. A cilin bel lem pha lo in ah, Topa lemsak kik in ah pai kik mate. Topa deihna taktak hi. Lungdam hang. Tuate nungkal ni thum ni tak mate, tu ni tak kal a pawl hong sate, Carmel Home Cell te ci hi a. Amau kiangah bang kei amau tawh hi a, Pa Mung na ci uh, kei bel ka U Mung hi in ah, ka u hi in ah, ama kiangah hawh kawm in ah, amau tawh home cell zang khawm in ah, lam et lohpi, home cell a zang khawm nitak an ne khawm dih bek a ka pai leh hun zang kha lai maw. Tua mun san ah zong lungdam peuhmah ing. Tu nitak in ah ka home cell teng in ah la hong sa in ah, tha ngah mahmah ing. Tua ciang in ah ka lungdam phadiakna khat lai zah bang hiam cih leh hih san ah kong pai masak lai in ah zong, i worship makai pen hi a, Nu Dim mate, Sian Hoih nu hi in ah, tu nitak zong amah amah hi a mate, kituak kik pha leuleu in ah, angtang peuhmah lai ing mate. In ah lungdam mahmah hang. Ko pau sit tak a dah kheu, lungdam lei song ing, i kituak zel. Tua hi. Lungdam mahmah e. In ah, Sia Thawh Ni gen dan leh, kimeihsetna tawh a piangthak zong om lo hi cia, tua ciang ci phot ni. A le tu lungdam hang. Tua le tu nitak in ah, i thalak nading, ahih kei leh i kihanthot nading Lai Siangtho tangtel simkhopna i nei ding a, Lungdamna Matthai a lian 5-na panin ah i en ding a, Matthai a lian 5-na hih tang 10 panin ah 12 dong sim vet dih hi hang maw. 13-na ah thulu tuam pai ta ahih manin ah, Lungdamna Matthai, Mate a lian 5, a neu 10 panin ah 12-na. Lai Siangtho pua kim mahmah hi, thangah huai mahmah hi mate, kilem zihziah in ah. I muh kim a hih leh, mu kim mate. I muh kim a hih leh, Pasian le a kammal i zahtakna in ah i vekpi in hehpihna tawh dingto in ah, a nawh lolo, a dak lolo mate, a kitel setset dih in ah, kituak diamdiam in ah simkhopna nei ni maw. I version tawite kibang kim lo kha mai thei mate. I project tha i sim ziau dia. Mate, tua le kituak kim pen in teh. Tua i sim ziau le senpi pen teh a kituak diamdiam in maw simkhop ni. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. So, midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, A nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoih kholhsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Note hun ma-a kamsangte zong tua bangmahin a na kibawlsia ngei ahi hi. I simna kammalte tungtawnah Topa in ah mimal kim thupha hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ei, tu kik ni. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah a thulu mahmah zong thuphate ci pah ve maw? Thupha mah kideihsak i hi ciangah thuphate mah kigen dih hi pah hi ve. Hih pawlpi pen thupi kong sak mahmahna ah, Bible study na na nei tangtang vua mete. Hih pen thupi sa peuhmah ang zong na zom toto vun ci hong hanthawn thawn pha nuam ing, tha ngah peuhmah ang. Dena i Bible study neih bang ko, mawtaw upmawh sang hong cem kik pian ahih ciangah hong lap lo mete, themkhat bel hong lap in ah thupi peuhmah mete. Ya Bible study hong makaih sianu tungtawn in ah bang Mosi nu le pa min bang theih lawh lian mete. Takpi ei hih Mosi nu le pa pen a Mosi kigengen napi a nu le pa pen kitam gen khol lo ve. David pa kua, Jesse cihte khawng bel kithei baih lele a na. Jacob pa kua cihte pawl mete, Isaac cihte pawl bel kithei pahpah lel napi. Mosi nu kua hi ta? Thei ngei mah ve gaw cihte kibuaibuai e. Ahi zongin ah hih a sianu tungtawn ah a thakin ah a theih lawh bang tampi om ding hi man ah manpha mahmah hi ci. Tua le hih Bible study pen bang hang thupi mahmah hiam cih leh Lai Siangtho Pasian kammal pen, Pasian mahmah na a kammalte pen van le lei a mangthang zongin ah ka kammal mete khat zong mangthang lo ding hi ci mawk ei ve. Amah thupi dan. Tua ciangin ah Late sungah, kham hoih pente sangin ah manpha pen na dangdangte sangin ah ka kammal pen manpha zaw lai hi ci lai ve maw? Tua zahta a manpha Pasian kammal pen a manphatna zah i phawk theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh hoih taka hih dan mah study bawl kisam e. Kitel thei mete. Tua mana Bible study a thupitna pen hong thapiakna na hong gen toto nuam ka hi hi. Tua mana tuni takin ah zong hih thuphate cih sung pan ah dena i simnate pen, sermon zuahzuah dan lam mete, ot zuahzuah ding lampang hi lo deuh in ah Bible study pongsan dan pian in ah i neih ding, i lihla ding in ah kong na kiging a, sorry, dena kimeihsetna khat mangil mang gel khin ah. Tulaitak ka sepna pen Yangon ah Landmark Tuiphum sangah a pawlpi ah le nungkum khal panin ah mission thak ka na kipan vua Kawl khua ah Yangon panin ah gamla lo khat Hlegu myone ah minute ko sang panin ah minute 20 khawng mawtaw tawh paina ah ka na kipan thak vua tua ah hun tamzaw sem ing cih khat zong gen nuam ing. Ina Yangon ah ko hih hun ka ngah simin nipi sim bel hi lo maw? Ko sia thum sia li bang om ina nipi kisabel hawm zel e, kihawm hawm zel ina ken a tamzaw hun ka ngah simin ah hih thuphate pen, tangthumna pan kipan ina, khatna ah tangthumna kha thu lamah zawngkhal a kisate ci ve maw? Tua ciangin ah lina ah dah in a thum a tau mite ciang hih thuphate pen thupha nam giat hi ina kizom suksuk ina, 11, 12te pen tangthum ahi hangin ah a thu a kikhat. Ina tua lote pen thukhat, thukhat, thukhat ahi ve, tangkhat, tangkhat pen. Ina hih thuphate pen tangthumna a thupha khatna panin ah ken hun ka ngah simin ah a tamzaw in ah ka na neihpih, neihpih, neihpih hi ina. Tua kong pai ma ciangin pen tangkuana kilem nading deih in a hanciam mite cih ciang manin ah tua tawh ka nutsiat phot. Ina tu hi sanah tuni inah tua ko hua taka ka neih a ban hiak som di dan ka hi ve. Lemete kawikawi inah a bate na theih dop maw le hua lamah peisa na na en kei un na zom kikkik mai vo cih khat maw. Inah hih pen bang cia hun khawng a ngah mahmah hi leng bel hih tangthumna thupha nam khatna pan inah hih nam giatna dong mate a vek inah sutsuk diudeu leng bel a uthuai mahmah a kizom inah khatvei zah inah theisuk diudeu leng bel a uthuai mahmah hi napi i hun inah nitak khat inah ong cin lo ding ahih man inah hih thupha nam giat teng pan inah a khupna pen ahi a thupha giatna mate hih pen tuni tak inah hih tungtawn ah tha a la ding hi hang cih a thak inah kiphawksak hang. Tua manin ah hih Lai Siangtho simna mah bangin ah tuni takin ah thulu dang zong i guan se kei ding a, dikna hanga bawlsiatna a thuakte hong hi pah lel ding hi maw i thulu pen. Dikna hanga ci-in ah, ei Lai Siangtho ah dena i simna ah, Pasian dena i simnate hih Tedim Bible ah mate hih sanah pen, Pasian deihna bangin ah, mate dena i simna ah, Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite ci-in ah, hih sanah, bang hangin ah dikna hong ci ka hiam cih den ciangin ah gen suksuk lai ni in ah. A masa in ah bawlsiatna thu en photphot leng thu ei i thumapi ah. Leitungah pen bawlsiatna cih limlim pen thu tuamtuam om ve. A tuamtuam tampi tak om. A u in ah a nau a muhdah pian man a bawlsia. Aina, a vengpa muhdah man a a ak bawlsia, a uino va bawlsia cih khawng. Aina, tua khawng. Bawlsiatna pen a tuamtuam om in ah, a tuamtuam a om mah bangin ah, a hang zong a tuamtuam om pah hi bawlsiatna pen. Bang hang bawlsiatna thuak cih a hang om pah ahi ve. Aina, pawlkhatte ahih leh, a galte ahih man a bawlsia, mate. Nungdiak sawt lo khat a zong i galvai sunga kibawlsiate khawng zong nak muh mahmah hi hang, mate. Bang hang cih leh a galte ahih man ahi ve. Mun khatkhatte ahih leh kumpi thukhun a zuih loh man a bawlsiatna thuak zong om ve. Nu le pa vengte hih ama gitnat loh, tangtan loh man a bawlsiatna thuak zong mi tampi tak om kha ve. Ahi zongin ah, tuni a hih i et pen bang hanga bawlsiatna thuak hiam cih leh, dikna, dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahi ve. Tuate thu en nuam hi hang. Hih dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahih leh, ama i gitnat loh man a bawlsiatna a thuakte, tua bangte pen thupha ngah na ci lo in ah, dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahih leh pen Pasian in ah thupha ngahte ahi hi na ci miau mawk hi. Bang hangin ah dikna hong zang ka hiam cih leh hih sanah, hih tua i zat dena i simna ah pen Pasian deihna bangin ah a gamtat manin kici in ah, hih dikna cih a kammal a kizatna ama i mate a kiletkhiatna Greek kammal ah ahih leh dikaiosune ci in ah, tua kammal pen dikaios cih panin ah a pai hi in ah, justice mate, righteousness mate, righteousness cih hi in ah, ei tua i zatna Pasian deihna bangin ah a gamtat manin kici in ah, tua EBC sanggam EBC te hong khet Zomi Standard Version ah hi leh dikna hangin ah bawlsiatna thuakte ci pah lian ne. Ciang Kawl Lai Siangtho ah zong ဖြောင့်မတ်ခြင်း တရားကြောင့် ci e maw. Tua hi in ah hih sanah, a thu pen bel kitam khaih lo khol kei. Ahi zongin ah bang hangin ah dikna hangin ah bawlsiatna a thuakte cih zang nuam i hiam cih leh hih sanah, hih sanah dikna a cih pen ama i pianpih thumaanna, mate, ama i a neu tunga kipan zuau khem ngei lo, mi zong su ngei lo, kuamah tawh zong kitawng ngei lo, ama i dik ngiat a pianpih hoihna hanga bawlsiatna a thuakte hi peuhmah lo in ah, a gen nop thu in ah, tuate hanga bawlsiatna a thuak zong hi lo in ah, leitung upadi a tuamtuam a thuphawk mana bawlsiatna a thuak zong hi lo in ah, hih sanah dikna a cih in ah, Jesu hanga midik a tang mite a cihna ahi hi. Hih sanah dikna hanga bawlsiatna a thuakte i cih pen Jesu ama Gumpa Honpa a san manin ah midik cia Pasian in a ciapteh mite a gen ahi hi cih kiphawksak masa hang. Kitel mate tua hi in ah, tua leh hih sanah, hih sanah Jesu upna hanga, mate, hih sanah dikna hanga bawlsiatna a thuakte, tua midik a cihte pen kuate hiam cih leh upna hanga gupna a ngah mite hong hi pah in ah, ama i gup ngah nading peuhmah in ah a gamtatna a suang ngiat lo mi, Pasian mai-ah a pai simin ah, Pasian mai-ah, Pasian mai zong deh a pai simin ah, ama i mihing lam hoihna peuhmah a suangtak lo mi, Pasian hoihna bek mitsuan den a, tua Pasian hoihna bek mah tawh Pasian maipha a zong den mite. Kitel thei mate. Pasian mai muh nadingin ah ama diktanna mate, ama i hoihna, ama i piakkhiat zawhna, ama i hih zawhna, ama i sepkhiat zawhnate peuhmah a suang ngei ngiat lo mi, Pasian hoihna mah tawh Pasian maipha a zong mi pen hih sanah diktanna a ngah mi a cihte ahi hi. Luka 18:13nate i et tak ciangin ah, Farisai pa le siahdongpa thungetna i mu a, Farisai pa in hi leh bang ci hiam cih leh, Topa, kei pen hua taka Mete, hua pa bang hi lo ka hih manin ah na min kong phat hi ci ve maw. Nipi kal khat in ah nih vei an ka tang a ci liang ai ve maw. Na sia lua hi mai. Amau ngeina bang hi leh nipi kal khat ah khat vei khawng tan ding hi lel leh. Amah nih vei tang kicua lua hi ta, Topa nih vei tak. Nang khat vei hi ven maw tang in nong cih, ken nih vei tang ing a ci hi ta ai ve. Nang a tawm lua. Ken a val hi tang ing a ci hi ta ve hih Pharisai pa. Hua pa bang hi lo in ah sawm a khat zong manman kong pia a. Tua bang, tua bang ka hih manin na min kong phat hi ci. Ahi zong a den ciang siahdongpa hong pai in ah thu ngen a, mete bang ci hiam cih leh, van lam zong en ngam lo in ah kunsukin a awm hum a ci ve maw. Topa, kei mimawhpa hong hehpih in ci bek ai ve maw. Hong maisak in a ci na, ci lo. Hong hehpih in ci ngeu zen ai ve. Hong maisak in cih thumna le hong hehpih in cih thumna zong a deihna tuamtuam lai hi. Hih siahdongpa in ah ama mawhna kiphawk lua mahmah ahih cianga, Topa ka mawhna pen maisak ding zong kilawm kei. Ahi zongin ah ka mawhna zah bang, ka mawhna hanga nong thuaksak ding ahih leh zong them beek hong hehpih in. Gentehna in ah sat 10 vei ka ngah ding ahih leh tua panin ah a vekpi in hong pengsak in hong ci ngam keng, ahi zong them beek hong sawh in ci a thum ahi ta zen ai ve. Tua manin ah hih siahdongpa in ah ama hoihna peuhmah pulak ding nei lo ahih manin ah tua bangin ah thum in thu ngen a, a dawnkikna ah Jesu in bang ci gen a, amah pen Pasian tawh kilemsa in ciah hi ci hi. Amen. Tuni in ah hih sana mi diktanna, dikna hanga bawlsiatna a thuak a cihte pen eima i pianpih hoihna le i sikan neih luat mana mi tawh kilem lohnate hi lo in ah, pawlkhat sikan nei lua mahmahte mi tawh kilem thei lo hi e. A nei lo lawmlawmte la mi tawh kilem tuan lo. Tua na, eima i pianpih hoih luatnate hanga mi i simmawh muhdahnate hi lo in ah, Pasian thu up mana, Pasian dikna, kei dikna hi cih a tan mana, bang hiam bawlsiatna a thuak mite, gupna a ngah mite ahi hi cih gen nuam hi hang. Hih sana, tua dana diktanna a sang mite peuhmah dena siahdongpa le Pharisaipa i gen mah bangin ah, Pasian mai a pai sim un ah amau i hoihna peuhmah, ahi zongin ah amau i hoihna kisuangtak ngei lo i cih hangin ah amau Pasian mai-ah hoihna kisuangtak tuan lo ahih teh ka ut ut in ah ta ning ci-in ah ta tuan peuhmah lo uh hi leuleu in ah lam khat ah maw. Tua dan ciang ah na ut ut hun ta lel un la pai zel un cih tawh kibang zel dektak in ah hi lo ahi. Hiah Philippi a lian 3 a neu 9-na sungah i et tak ciangin ah Paul in ah, Paul pen a nuntakna hoih mahmah ve maw. A neu tuang hi pan Pharisaite sungah khangkhia in ah, laipilna lamah zong a na pil mahmah hi a, nuntak zia zong a na nasia lua hi. Ahi zongin ah amah mah in ah Pasian maitangah kisialhpih ding pen Pasian hehpihna sim lo mete, bangmah kisialhpih ding nei lo hing ci sawnsawn lai ve. Tua in ah Paul nuntakna en leng, mun khat leuleu ah ka ut bangbang in ah gamtat theih nading ka nei a, ahi zongin ah, ka ta kei hi ci leuleu ai ve maw. Ama nuntaknate en leng mihing mai khawngah bek kisialhpih ding hoihna hoih lua ahi zongin ah, ama i hoihnate pen Pasian mai-ah a ki-et tak ciang ah bangmah kisialhpih ding nei keng ei ci-in ah Pasian maipha a zon simin ah Pasian hoihna le Pasian dikna, Pasian hehpihna mah mitsuan den tawntung hi cih zong a thakin a kiphawksak kik nuam hang. Tuate in ah hih sana, hih sana hih gen kik salsal pak leng a study dan mah pai i hih manin ah, dena hih dikna ngah i cihte pen khatna kuate hiam cih leh upna hangah gupna a ngah mite hi photphot hi maw. Tua ciangin ah a nihna ah Jesu hanga diktanna a suang mite, Pasian mai-ah ama hoihna suang lo a Jesu tungtawnah a ngah diktanna a suang mite hi in ah, a thumna kuate hiam cih leh Pasian tawh a kizopna ah lungsim man mite. Pasian tawh a kizopna ah lungsim man den. Kumpite nihna a lian 20 a neu 3-na sungah kumpi Hezekiah thu i mu a, Pasian tungah thu a nget tak ciang Assyria mangpa kumpipa in ah Sennacherib in ah a gal, "Hei, no Judah mite kua muang na hi uh hiam? Na kim na pam vua gam mite en khin dih un. Ko khut sung panah, ko Assyria mite khut sung panin ah a honkhia zo Pasian khat beek om a hiam?" ci-in ah na simmawh mahmah in ah na ko ngawp in ah. Tua thu a zak tak ciangin ah kumpi Hezekiah in ah biakinn sungah pai in ah Pasian mai-ah tua Sennacherib pi laikhak pen phal in ah thu ngen, khuk in ah thu ngen in ah Topa a thungetna bang ci, nangma mai-ah thuman a ka gamtatnate, ka diknate hong theihpih in ci ve. Hezekiah a nuntakna khatvei zong khial ngei lo maw ci leng khial kha mah inteh. Ahi zongin ah bang hangin ah na mai-ah thuman ing a ci ngam hiam cih leh, a lungsim khempeuh tawh Pasian a ding a nuntakna ah, a sep a bawlnate Pasian a ding a nuntakna a hihna khempeuh ah a lungsim pen Pasian tawh a kizopna man ngiat. A khelh leh zong khelhna namtui ci ni. Ahi thei lua. Pasian a dingin ah i sepna ah i man khit det lopi a ina, i khelh lam phawk lopipi in ah i khial thei ve. Ahi zong tua pen Pasian in ah bang ci a namtui sa lel hi. Tun Hezekiah a nuntakna tawh Pasian tawh a kizopna a lungsim man ngiat. Aw, Pasian a ding a sepna khempeuh Pasian a ding kumpi a sep cil a kipan in ah bang hih masa pen hiam cih leh, a gam sungah a pa mi hoih lo mahmah mete. Amon, a pate i, a pu a pate i lim biakna a suan teng khempeuh a man ah a masa pen in ah phiat mai ahi ve. Gam sung sipuai i hong piat ding, hong kisia ding kim lai mete. Hih ding dangdang teng zong tampi ding om mah napi, tuate nusia phot in ah, tua teng khempeuh nusia in Pasian maipha zong masa penpen phot in. Tua bangin ah Pasian nasepna, Pasian a dingin ah a sepnate hong kipan, hong kipan to in ah, i gen nop in ah ama nuntakna, a hihna khempeuh ah, Pasian a ding a sepna khempeuh ah kineihkhemna lungsim om loin. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian a ding sem tawntung ahih manin ah, nangma mai-ah ka thuman hi ci ngam hi. Tuni in ah Pasian mai-ah a tawntung in ah khial lo in ah, kawkbang lo in ah om, i om kei kha mah a ni mete. Ahi zongin ah i sepna peuh, i biakpiakna ah, i phatna ah, i ki-apna ah, i piakkhiatnate ah Pasian tawh i lungsim kizopna ah a man mahmah ding tua a thupi pen ahi hi. Tua Pasian pen lungtang a en i cihcih tua hang ahi ve. Tua na hih thu a en kik pak leng, diktanna hanga bawlsiatna a thuakte, tua diktanna a cih, dikna a cih kua bang mite hiam cih leh, upna hanga a piangthak mite. Jesu, Pasian maipha muhna dingin ah Jesu hanga diktanna a suang mite, Pasian tawh kizopna a lungsim a man tawntung mite hi photphot ahi ve maw? Hia a banah a kammal nihna, dena teng pen dikna cih kammal a en hi hangin ah, tun kammal nihna ahi bawlsiatna a thuakte cih kammal en leuleu dih hi hang. Hih bawlsiatna cih kammal en leng, hih sanah diako cihna zangin ah, hih kammal in ah khiatna nam nih bangin a na nei thei in ah, a khatna bang dan kizang hiam cih leh, mi khat bawlsia dingin ah a nung panin ah zui kei. Sakapte in ah sakhi maw, ngal maw, a nung panin ah kap dia a um kei dan a, a hual ah lau in taitai, a umte in la va um um, va um um mete. Yangon ah gamsa huan ah, zoo ah, ei mi khualam pan a hong pai cilte gamsa en in va pai uh in ah, mi khuapi sunga om hi sanggam Kawl lamte khawng in bel a lut uh ciang, tua ganhingte mete, sakhite khawng, kai sum, kawlkaite khawng, ante tuamtuam lo hing khawng a duh theh dit na pia pia un ah, tua ei lam pan a hong pai sok cilte bel a buh phet un dingim kap nuam lua hi ta. Khualam pan a kap kap ngei ahi ciang a kap nuam lua hi ta, mah peuhmah nak ngim kei mete. A sakhite a di bel patauh huai ta zen ni ve. Hih sanah, hih diako cih kammal, hih sanah bawlsiatna a kicihna munah diako cihna kizang a, tua kammal in ah, dena i gen bangin ah, mi khat bawlsia dingin ah a nung panin ah zuizui kei mete. Va hih kei, va bawlsia kei cihna in zong kizang in ah. A dang khat leuleu ah, a hoihzawna khat peuhpeuh, a hoihzaw a pian theih nadingin ah sinna, santatna cih nawn a kizang leuleu hi. Gentehna in ah khuam bang i phuh tak ciangin ah a zattak mah diam ci-in ah kilok ta se a ve maw? Papiten khuam a phuh ciang lok kei in ah pawlkhatten bang a khuam phuh a kho a kip lo ahih lam a theih dih ut lo ciah. Ci bek a lok kiaukiau se a na, kiling kei ei zattak mah ei cih khat kawm lang den ah. I gen nop in ah, a hoihzaw ding nuntakna neih nadingin ah santatna cihna zong na kizang in ah. A gen nop thu pen in ah hih sanah, hih kam, hih Lai Siangtho tawh kizom in ah hih sanah, diako cih kam in ah hih bu ah a gen nop in ah bang thu hi pen hiam cih leh, Upna, Jesu a upna hangin ah diktanna, Pasian mai-ah diktanna ngah a, tua hanga ama i mimal hoih lohna le mimal hoihna hang hi peuhmah lo in ah, ama pianpih hoihna le hoih lohna hang hi peuhmah lo in ah, Jesu a upna hanga Pasian mai-ah diktanna a ngahna hanga bawlsiatna, zahkona a thuak mite ci a genna hi in ah, hih san ah Jesu mahmah na zong hih Lai Siangtho a genna ah, hih dena i sim pen le Jesu kammal ngiat ahi ve maw? Jesu na mipite tungah thugen ding a kipat a, a gen masak penpen thute ahi ve hih pen. Mualtung thuhilhna hi in ah. Jesu mahmah na hih san ah bang hangin ah upna mite, upna hangin ah, upna kei nong up a, diktanna na ngahna hang un ah, i lamet hih lei thupha mite, hauhna, damna ahi zongin ah, minthanna, pahtawina, vangliatnate ci pah lo in ah, bang hangin ah hih san ah bawlsiatna na thuak uh ciangin ci sese ahi tam mite. Na thuak uh leh zong ci lo ahi ve. Na thuak uh ciangin ci ahi ve maw? Kammal pen kician mahmah. Na thuak khak uh leh cih leh na thuak uh ciangin cih kammal genna kibang lo ahi ve maw? Na hih khak uh leh cih pen hi thei, hi lo thei. Ahi zongin ah ciangin cih kammal ahih leh pen hi tengteng ding, hi hamtang ding cihna ahi ve. Tua manin ah Jesu in ah hih hun ah a gen in ah ama nungzui a a thu um dingte pen hun khat ciangin ah bawlsiatna thuak ding cih pen na mukhol lua ahi ve. Tua manin ah tua bang hun na thuak uh ciangin ah keima hangin ah dikna ngah, tua hangin ah bawlsiatna na thuak uh ciangin ah note pen thupha ngah mi na hi uh hi a ci ahi ve. Tua leh hiah i et ding a thupi mahmah in ah bawlsiatna a pianna a hang en phot dih hi hang tun. Jesu upna hanga diktanna ngah mite, hih ci gen ni tu, a tel nop dingin ah piangthak mite bang hangin ah bawlsiatna thuak sese cih themkhat en dih hi hang. Hih san ah bawlsiatna a pianna a hang. Lungdamna Johan a lian 3 a neu 19, 20te ah en leng bang kimu hiam cih leh, mite in ah, mite Johan a genna ah, mite in ah, khuamial gamtatna deih uh a, khuavak gamtatna mudah uh hi. Leitung mite in ah amau i gamtat hoih lohnate a kilah ding ut lo ahih manun ah khuamial sung bekah a um uh a, mite khuavak a mudah uh hi ci ve hih 3:9 le 12nate sungah. Tua ciangin ah Jesu mahmah leitungah hong pai laitakin ah Lungdamna Johan mah a lian 8 a neu 12na sungah bang ci hiam cih leh, kei in ah leitung khuavak ka hi hi ci ve maw? Amah pen khuavak hi ngiat. Leitung khuavak ka hi hi ci. Tuate hih ci gen ni. Jesu pen amah pen leitung khuavak. Tua ciang hih Matthai dena i simna mah a lian 5 a neu 14na. Dena i sim tawpna pen 12 ci leng maw? 13, 14na en suak leng 13na ah, no pen leitung a dingin ah ci na hi uh hi ci mite. A den ciangin ah 14na ah, note pen, no pen leitung a dingin ah khuavak na hi uh hi ci leuleu ahi ve. Hih kammalte themkhat ci, mehmat khawm le Jesu in ah, kei pen leitung khuavak ka hi hi ci hi. Tua ciangin ah note pen leitung khuavak na hi uh hi ci leuleu ahi ve maw? Tua manin ah hih san ah bang hangin ah tu hun ah bel i hi nawn khol kei a, hua hun lai-in ah thu um masate bang hangin ah bawlsiatna nak thuak mahmah zen uh hiam ci i et tak ciangin ah, amau thu umte pen Jesu in ah kei pen khuavak ka hi hi ci-in ah, tua khuavak a umte pen leitung khuavak ahih man amau zong khuavak hi ta. Khuavak hi photphot ta amau zong. Jesu in ah note pen leitung khuavak na hi uh hi a cih mah bangin ah amah a umte pen leitung khuavak hi ta hi. Tua ahih leh khuavak in nasep dan bang dan hiam? Khuavak in ah bang phattuamna hong pia a cih leh, a dang tampi gen dan kei ni in ah, khuamial sunga a kiselsimnate kimusak ahi ve. Ahi na, khuavak in ah khuamial sunga a kiselsimna khat peuhpeuh, i lampai nading khua a mial ciangin ah meivak leng lampai nading bang om kimu pah. Galte in hong thangsiah a sim bang hi leh kipilh thei pah. Ahi na, khuavak, khuamial sungah khuavak a tan ciangin ah tua khuamial sungah bangteng um cih kilangkhia ahi ve. Tua manin ah hih san ah Jesu in ah a nungzuite, a thu um mite pen leitung khuavak na hi uh hi ci ahih manin ah, amah a um thu um masate pen amau pen leitung khuavak hi ahih manin ah, amau i gamtatna le a thugen, a nuntak ziate un ah Jesu a um lote i nuntak zia a man lohna pen kap den e. I telsiam na. Kap den in ah, tua manin ah, tua a kap khak mite thangpai uh ahi ve. Bawlsiatna a kipatna pen Rom galkapte hi zenzen lo hi e. Tua manin ah hih thu um mite pen amau kikhawm in ah phatna late sa in ah a nuntak zia uh khat le khat ki-it in ah a genthei mite kihuh in ah mite. Sawltakte sung bang sim leng a neih khempeuh uh zuak in ah mite, a neihte uh kinei khawm in ah a nei peng om lo hi ci ve maw. Zi le pasal sim lo. Maw, zi le pasal bel nei khawm sam lo uh. In ah a neih a sum a paite uh a kitangsapna bangbang in ah hawmkhawm uh in ah a ki-itna mite nasia takin ah nei uh hi ci. Farisaite in ah khat le khat na ki-it un, na tua ci un, na piakhia un ci a thu gengen napi a gen bang un ah amau ta peuhmah lo in ah. Ahi zongin ah hih nungzuite pen, thu um masate pen amau a upna bang un ah a gamtat uh ciang tua Farisaite in ah hua mite gamtatna nuntak zia in ah amau nuntakna tawh kilehbulh lua. Mi in a muh uh ciangin ah a bang ci a, a up uh Pasian tektek. Farisaite up zong Pasian, amau gen zong Pasian thu, huate i up zong a nungta Pasian hi a, amau gen zong Pasian thu mah hi a, bang hangin ah a nuntak zia uh kibang lo hiam cih pen mite in a muh tak ciangin ah Farisaite in ah amau i nuntak zia hoih lohna pen a huate in ah na kapkap ahih ciangin mudah ta uh ahi ve. Tua manin ah bawlsiatna taktak pen Rom galkapte tung pan kipan lo a, Farisai amau i mipihte tung pan kipan masa hi. Tua manin ah Jesu mahmah zong bawlsiat ding a kipat in ah Rom galkapte in a mat pah lohpi. Gethsemane huan a a man a va paite zong Rom galkapte hi peuhmah lo hi e. En hih yatlan khawng et tak ciangin ah mate, Rom galkapte in a va man dan khawng i mu zel pong ai ven. Taktakin ah hih Jesu a thungetna huan ah va pai a a mante pen Judah biakna makaite ahi ve. Hih Sadusi pan ahi zong, Farisi pan ahi zong, tua ciangin ah hih laitheite, siampite pan ahi zongin ah, tua ciangin ah amau hih Judah phuaisite sungah mi thah theihna ding dong ciang ahi zongin ah, za nei mahmah Sanhedrin a kici tuate khawng i makaihna tawh a man uh in ah Rom galkapte khut sungah Pilat tungah a na tung toto bek ahi ve. Tua manin ah Jesu mahmah in ah zong a leitungah om lai in ah Lungdamna Johan mah 15:20na sungah a nungzuite a kamvaikhakna bang na ci hiam cih leh, tuucingpa zong kibawlsia ahih leh a tuu ahite note nak bawlsiat mahmah ding hi ci mate. Kei hong kibawlsia ahih leh kei nungzui ahi note zong hong kinak bawlsiat mahmah ding hi ci-in ah na vaikhak ngeungeu khol hi. Tua manin ah hih san ah i theih ding i deih penpen in ah, tu hun in ah bel ei in ah bawl, i thuak khol kei a hi ven, Pasian hehpihna tawh. Hih hun lai-a thu um masate in ah a upna hau in ah bawlsiatna a nak thuak mahmah. Tua manin ah hih Sia Lian Muan Kim in ah Bible study hong piakna khat ah a genna tua Rom sung khawng ah mate, i kam tawh pulakna hang ah gupna kingah cihte khawng e. Pulak tangtang kul ding maw cih kidong in ah hih hun a in ah amau nang Jesu na um hiam, na um kei hiam? A um nak leh um a cih nak leh thah a thuak lianlian ahi ve. Tua manin ah a um takpite in ah a kam tawh pulakna tawh teci a na pangpang uh e. Tu-in ah bel kam tawh teci panna sa tawh i nuntakna tawh teci pan ding. Amau hua hun lai-a pen a kam tawh teci panna uh pen a nuntakna tawh a piah pahpahna uh hi ahi ve. Maw, tua manin ah hih san ah, hih hun laitakin ah Jesu mahmah zong kei hong kibawlsia ahih manin ah bawlsiatna pen note na thuak mahmah ding uh hi ci-in ah a na genna hi a. Jesu thu umte hih san ah kinak bawlsiat mahmah ahih manin ah hih san ah hih bawlsiatna a pianna a hang pen den a i gen bangin ah a thu tuamtuamte hang hi lo in ah amau gamtatna hoih in ah hua a hoih lote gamtatna kilangsak lua ahih manin ah a hoih lote in a mudah a a bawlsia uh hi bek hi. Unau tamsim sungah naupen lamte in ah pa tu sun in ah ka ute tua bang tua bang ta a cih ciang ah nang ci a lah zel dan uh e. Ahi na, a ute Joseph zong a sanggamte in a muhdah kipatna tua ahi ve. A sanggamte hoih lohna Piancil sung na sim leute a sanggamte hoih lohna pen Joseph in ah a pa tungah gen thei zel ahih ciang a tua panin ah a na mudah uh ahi ve a kipatna zong maw. Tua dan hi. Hih thu um mite i hoihna, gamtat hoihnate in ah a um lote hoih lohna kilangsak ahih manin ah mudah in ah bawlsiatna a kipan a na hi hi. Hih san ah i kingaihsut dingin ah Amau khuavak in ah khuamial sunga tate kap a, tuate mudah ahi. Tu lai-a ei thu um a kici nang le kei in ah i khuavak hangin ah i seppih tun ei bang thu um lo i kithuahpih tam mahmah ahi ve maw? I khuavak hangin ah mi khat le nih in ah hong bawlsia ahi kei phial zong muhdahna bek i thuak ngei tam cih khawng e. A kingaihsut huai mahmah. I khuavak hangin ah, i pawlpi sungah, ahih kei leh i veng i paamte khawng in ah themkhat hong mudah ngei uh tam? Bang cih leh hong mudah ngei kei vua leh bel a tang zo lo khawng i hiam, ahih kei leh a tang veve ahih ciangah a kimudah dih om lo khawng tawh hi mai thei maw? Tua bel ei le i pau uan cinte en tel pen ni in ah, a dihka in ah a thupi pen i kideihsak in ah bang hiam cih leh, hih san in ah bawlsiatna a thuakna hang uh pen amau nuntakna khuavak in ah khuamial sungate kap ahih manin ah tuate in mudah bawlsiatna a thuak ahi hi. Tuni in ah i upna hangin ah, i khuavak hangin ah langbawlna ahi zong, pampaihna themkhat khawng i bawl, i tuahkhak leh zong i lungdam ding ahi hi. Thuman i deihna hangin ah bawlsiatna i thuak leh i lungdam ding hi lel hi. Ina bawlsiatna pen tua banah hih sanah bawlsiatna hanga mate, hih bawlsiatna nuai-ah dena pen bawlsiatna a pianna a hang a ena, tun nihna ah bawlsiatna hanga thuaknate. A ciat kong gen dan a noksak lo na. Hih ci in gen kik ning e. Dena a masa pena pen hih ci khen leng, a pi in khen leng, e bang ina khen leng, e na ah pen a dikna cih kammal pen a kikum ihi a, tua nuai-ah a ciat khat nih thum mate. Tun B na ah bawlsiatna cih kammal a kikum hi a, tua nuai-ah khatna ah dena bawlsiatna a pianna a hang cih a gen ihi a. Tun a nihna ah bawlsiatna hanga a thuaknate uh ahih kei leh a supnate uh cih a gen ding ihi hi. Tua dan hi leh themkhat a kitel kik deuh na. Mate, tua hi. Ina bawlsiat tun hi a, nihna ah bawlsiatna hanga a thuakna a supnate uh en ni. Sawltak a lian 8 a neu 1 panin ah 3-nate khawngah i sim tak ciangin ah bawlsiatna hong na kipan panin ah bawlsiatna a om simin ah supna om hamtang den ahi ve, a thuakte a dingin ah. Aina, tampi tak supna om den hi. Tua hih bawlsiatnate pen koi panin ah hong kipan hiam cih leh Kawlpau leh cinai ngenin a thahatte na a thanemte simmawhna zawhthawhna pan ah hih bawlsiatna pen om den ahi ve. Tua na i hun laitakin ah zong, tu na zong ei hih khawngah tua ci khol lo. Tua ciangin ah Kawlgam khawngah zong tua ci khol lo na. Tua na hih leitungah Khristian kibawlsiatna, Khristiante bawlsiatna a thuakna uh pen bang gamte a hiam cih leh Khristian a tawmna, a tawm mahmahna gam le pinete ah Khristiante bawlsiatna thuak thei zel ahi ve. Ahi zong Khristian tamna gamte ah kuamah na bawlsiatna thuak lo leuleu hi. Bang hang cih leh ei Khristiante pen hong kihilhna mi a bawlsia ding hi peuhmah lo in ah mate, na galte na it in cih hi mawk hi ven. Hong kihilhna zah in ah i nungta zo kei bek a hi ven mate, bawlsiat lam bel gen lo ven. Ahi zong na hih gam mahmah zong hih gam mite biakna mate hih, lukhu bemte biakna bang ahih leh amau biakna cia sin leng amau i biakna lo peuhmah tungah bawlsiatna pen a mission nasepna uh hi mawk ahi ve. A hoih loh veve dan ahi na, a siksiat huai dan. Tua ahih manin ah bawlsiatna pen thahatte na thanemte simmawhna panin ah hong kipan suksuk, hong kipan suksuk hi in ah. Ahi zongin ah tun US lam khawngah bang biakna hangah kibawlsiatna om ngei khol lo ahi ve. Minam vai khawngah a buai uh leh bel thu tuam hi in ah. Bang hang cih leh a percent-te in ah Khristian nidang pek panin ah a tam hi in ah. Tua na Khristian tamna gamah biakna hangah kibawlsiatna om lo bilbel e. Tua hi. Tua na ei Khristiante pen mi a bawlsia dingte hi lo in ah i galte na tawm lawm a kaih zawh ding pen eite i hong kihilhna thu hi zaw ahi hi ci. In ah hih hun in ah bawlsiatna a thuak uh ciang bang teng sum uh hiam cih leh, bang lam in ah thuakna nei, supna thuakna bang teng ah thuak uh hiam cih leh a taksa mahmah uh tawh zong thuak ngiat. Upna hanga dik, Jesu upna hanga dikna ngah in ah, tua dikna hanga bawlsiatna nak thuak mahmah un ah pawl mahmah zong. 49 vei satna pen bangzah vei ka thuak cih hiam cih leh nga vei thuak. Hih cia khat vei sat khat ah, hih cia khat vei sat ah 49 vei kisat. Bang cih leh 50 sat leh pen sat thei nawn lo dih cia maw. Tua leh 50 ciang sat ciang pen tua mipa neu bawlna, a zum bawlna cih lai khat in ah na lau na. 49 vei, khat vei sat ah 49 vei satna pen nga vei thuak ai ve maw, tam veve pute. 49 vei nga vei ci leng li kua nga tawh miauh pak leng miauh zalzal. Ken hi ah miauh sa na ye maw. Ken miauh sa na na. A nuntakna sungah Paul pen 245 vei satna thuak mawk ai ve. Ai na. Paihsan lo dih mete. Ei sangkah lai-a engsa bawl loh man leh mete, lailot ngah ngah loh mana thum vei khawng kisat saihsaih zong paihsa lo hi ve hang maw. Khat vei sat ah 30, 49 vei peuh koi tengah sat peuhmah ding mete. A pumpi mahmah uh tawh zong nak thuak lua hi Paul te na. Tua ciangin ah hih Paul te khit mahmah ah zong Rom kumpite hong khan tak ciangin ah, hih Rom kumpite hong khan sung mahmah na bawlsiatna pen nak thuak mahmah un ah, Kaisar, mete hih Jesu in ah, Kaisar sumte Kaisar na pia unla a cih. Tua Kaisar hun khit deuh khawng pan ah hong kipan in ah, bang hangin ah hih zong hong kipan hiam cih leh, tua Kaisar kumpi, Rom kumpi Kaisar pen a nungzuite in ah pahtawi lua, pi bawl lua in ah, hih Rom te i a pasian numei uh khat ahi mete, a pasian natphaya khat pen, tua i pasian i kha pen Kaisar sungah lut hi ci-in ah na na lamto uh. A cil in ah Kaisar in ah kei pasian hi ci-in ah hong bia un a ci zong hi peuhmah lo in ah, a nungzui a khut nuaite, Kaisar pen na sia lua, na sia lua ci-a pahtawi kei un ah, i pasian i kha na tawm pen Kaisar sungah lut hi. Tua manin ah amah zong pasian ci-a phat ding hi cih dong ciangin ah a nungzuite lamto un ah, tua panin ah, Kaisar pen pasian hi cih kammal hong na zangto uh ahi ve. Tua in ah, tua hun a kipan Kaisar i panin ah, Kaisar pen pasian hi, Kaisar pen Topa hi cih pen mi kim in ah gen ding, a gen lo peuhmah dan thuak hi pahpah hi ve. Tua khit ciang, tua hi in ah, hih ama Kaisar khit tak ciangin ah gen suk salzal leng, Polycarp a kici mete, Smyrna Mangmuhna sungah pawlpi sagihte sungah Smyrna pawlpi om hi ven maw. Tua laitakah pastor a sem hih Polycarp, amah pen kua hiam cih leh tua nungzuipi John i nungzui ahi ve amah pen. Ama thu a kikan tak ciangin ah hih Polycarp pen. Tua in ah hih Polycarp amah zong a nuntakna Pasian nasem citak mahmah hi in ah, kumpi Nero Kaisar khit zawh Nero hun tak ciangin ah, Khristian mite khempeuh bawlsia ding, bawlsia ding, a tawpna ah Kaisar pen Pasian hi ci-a kam tawh pulak leh suakta ding ci hi. A tomin gen leh Polycarp thu zong tampi thei khin ni in ah, Rom galkapte va pai, Polycarp inn ah va man dia a va pai uh leh Polycarp kum 80 lai na teek khin ta in ah. Tua ciangin ah, amau in ah a upmuh sangin ah na hehpih huai zaw a tun ciangin ah tua Polycarp in ah tua a man dia a paite pen hoih takin ah an pia, tui pia in ah galkapte zong na hehpih kei. Lamkal ah khua panin ah, kumpipa mai-ah, Nero mai-ah, hih Nero i cih pen Kaisar khit a pan ah Rom kumpite sungah a gilo penpen, a siahuai penpen khat hi in ah, kumpipa mai na tun ciangin ah na lungsim in ah na um kei zong na kam bekin ah Kaisar pen Topa hi cin khat vei bek pulak le cin suakta ding hi teh, tua bek na pulak in cin lam tawntung a na thum uh ahi ve. Ahi zongin ah a mun a tun ciangin ah, Polycarp in ah, ka nuntak sungah khat vei zong kei hong enkhial ngei lo ka Pasian, mete, ka pampaih thei kei ding hi ci-in a tawpna ah singkhuam tungah khai-in mei tawh hal ding na kipan uh. A tawpna na pulak nop kei leh zong tu-a ka upna pen khial ing cih khat vei bekbek pau in, tua leh hong suaktasak ding hi uh, nang pen kong hehpihna uh tawh ci. A tua na tawp zong ci nuam lo, khial keng ci teitei hi ve. Amen. Thuman lopi a kum tampi i nuntak sangin ah, aina. Mite muhdah ngeungau a, hua nu hua pa sawt dam na lawmlawm e hong cih pipi a, gilopi a kum tampi i dam sang, thuman lo a sawtpi i dam sangin ah, thuman a nuntakna beina manpha zaw hamtang hi. Sia Do Kham hong nutsiat lai-in ah Yangon ah, TBC huai ah Zomi makai, a madawk teng paikhawm in ah, thu themta genna nei in ah, Sia Do Suan Mung in ah tua a gen ka thangah mahmah bang hiam cih leh i nuntakna ah kum bang tan, kum bang zah nungta cih sangin ah bangci nuntak cih pen thupi zaw hi hong ci ve. Amen. Tua hi in ah, hih san ah Polycarp in ah Pasian a langpai a mete, Pasian pampai a a nuntak lai ding sangin ah Pasian tawh sihkhop a teel zaw ahi ve. Daniel i lawmte Shadrach, Meshach le Abednego te zong mete, hih milim mai-ah na kun kei leh mei sungah hong kikhia ding hi ci ve. Amaute in ah ka to hih meiphualpi sung pan hong honkhia thei ding Pasian om ding hiam? Om mah, ka biak Pasian un hong honkhia thei lua hi. Ka thangah mahmahna hih Daniel lawmte ka sim ciangin ah a zenzen in ah hih biak, sorry, hih meiphualpi sung pan ka biak Pasian in ah hong hotkhiat kei leh zong na milim mai ka kun tuan kei ding uh hi a cih teitei na ve ka thangah. Amen. Pasian lo tawh a nuntaksa in ah Pasian a ding sihna pen a teel zaw hi ta ngial uh ahi ve. Tua in ah Polycarp a si dingin ah singkhuam tungah hong kikhai in ah a tangthu Lai Siangtho, hihte pawh bel Lai Siangtho sung thu a khen tangthu in ah a tangthu a kan a theite in ah mei tawh a ci a, a hal uh ciang kuang nuam vet lo ci. Ama san kuang zo lo, a kim teng bek kuang kuang kei ci. Tua ciangin ah a sawt ciang a gal panin ah galkap khat in ah cei tawh, teipi tawh na sun in ah tua a sih khit ciang panin ah a mei kuang zo pan ci mawk ahi ve. Tua in ah hih san ah hih Nero i hih hun lai in ah a gitloh dan pen bangzah ciang hiam cih leh a thu um a kici peuhmah, a Kaisa Topa hi a ci nuam lo peuhmah man hing mat ziahziah in ah a pancian sungah bang ci hiam cih leh singkhuam tungah khai, a hingtang a khai zihziah in ah tua pen zan ciangin ah a hingtang in ah hal. Hal in ah tua thu um mite a kihalna meivak kawmkal ah a zi khut len in ah lan siauh hiauhiau ci mawk ahi ve. Hih Nero i gamtat dan pen. Hih hun lai-a thu umte sihna a baih penpen bang hiam cih leh sahang an dia kipiak pen sihna baih penpen hi ci hi. Hih hun lai mite thuakna maw? Ei tu hun in ah tua bang thuak ni kong cihna hi peuhmah lo in ah, bang hang cih leh hih bang mite thuakna themkhat a gen kik bek i hi a mete. Tua manin ah hih hun lai-a mite a thuakna uh ah a taksa mahmah uh tawh zong diktanna han a nak thuak mahmah uh ci a gen nuam hi hang. Tua manin ah i nuntakna tu in ah nuam i sak mahmah hang, hun khat ciangin ah zong i biakna, i upna hangin ah zong hong kisimmawhna zong om kha mai thei. Hih bangin ah suakta takin ah biakpiak hun i lui theih loh hun zong hun khat peuhpeuh khawng ciang zong om kha mai thei. Ahi na, bangbang ei zong koikoi ah i tung zongin ah i upna hangin ah a nungta Pasian i upna hangin ah i thuak nading om leh zong a thuak ngam dingin ah kiging khawl ding hi hang. Bang ah sum lai uh ziam cih leh lum uh hi ah zong nak bawlsiat mahmah uh hi. Amau thu um ahih ciang uh a nidanga thu um lote tawh kikhawl thei lo in ah, thu um lote i biakna sate va na thei nawn lo in ah, a no na biakna mah a muh zong cih hong pai kei ta mete. Thu um lote i zu nekna va na thei lo in ah, thu um lote i pawi bawlna va pai thei lo a mete. Hih hun lai in ah amau thu um lote pawi a bawl uh ciang ah tua a nek ding a zu a sate khempeuh pen amau dawi pasian tungah a na ap khin hi a. Tua pen thu um a sanggam a u le naute a sap uh ciang ah tuate ne nuam lo uh ciang unau kikhen in ah, a innkuanpih a sungsuakpih a sanggamte mahmah i pampaihna zong a na thuak mahmah uh ahi ve. I Zogam ah zong thu um masate tua bang thuak uh hi e. Ahi na, na zu mahmah uh zong kei bang ya sana ka u Mungte om in ah, hi sana Sian Hoih nute om in ah, ka pu Ngaih Kham ka nu i pa zong thei tek un cin. Amah zong na piangthak masa pawl hi in ah, ama i pianthak khit cianga zu himhim ne nuam nawn lo ahih cianga a khuapihte in a khamul pan len lianga zu a tut liang uh ahi ve. Tua na tawm a valh khak bel om in cin a valh khak lo teng sia khia teitei. In ah ei Zogam mahmah zong thu um masate pen innkuanpih u le nau suahpih behpihte in ah pampaihna nak thuak mahmah uh hi. Hih hun a thu umte zong a tua bang mah uh hi. A innkuanpih u le naute in ah nak thuak mahmah uh hi mete. Tua manin ah i nuntakna khat veve tak ciangin ah i upna hangin ah zong mi tawh i kithuah theih loh hun om kha ding hi. Tun hih sanah bang thu um bekbek nasem khawm zong hi lo a, thu um lote tawh zong i kisep khop hun tam mahmah ding naseppihte uh. Tua ciangin ah Khristian thu um a kicite sung panin ah zong a sit deuh le tuh deuh tawh nasep khop hun uh zong om ding a ve maw? Aina, A tuh deuhten pen a min bek a Khristian hi in ah, nek le dawn ah bangmah zong poisa sese lo ding mate. Khat veivei ciangin ah na boss te khawng in ah nasem teng ci-in ah party hong bawlsak in ah tua hun ciangin ah nek theih ding zu le sa man tamtam hong koihsak hun zong om kha mai thei a na. Tua bang ciangin ah nang na nek lohna hangin ah lawmten den kei, nang mahmah hong cih hun zong om kha mai thei. Na biakna, na Pasian hangin ah pampaihna na thuak le phamawh sese lo hi. Pahtawina le pampaihna i thuak khak zenzen le Pasian hang bek hi ta hen. Ei pen khat veivei ciang pampaihna i thuaknate pen i biakna i Pasian hang hi lo in ah, eima i gitnat lohna hang khawng hi thei zel in ah, tua pen khasiatpih zel khawng hi in ah mate. Tuni-in ah pampaihna i thuak leh zong eima gitnat lohna hang hi kei hen la. Pahtawina i thuak leh zong mate Pasian hang hen la. Pampaihna i thuak khak zenzen mi tawh i kiton theih kei leh zong Pasian hang mah hi ngiat ta hen. Thuman lo mi tawh, thuman lo mi za tawh kikhawl a i tonkhop sangin ah thuman mi khat bek tawh i omkhop pen manpha zaw hamtang hi. Tua ciah bangah sum lai uh hiam cih leh, Bible study ei ciah hun sau sim pian la dih hi ve. Ina hih sanah bang a tawpna bang sum lai uh hiam cih leh a tawpna ka cih ciang tuna kammal nihna a tawpna cih dai bang. Nasepna ah sum lai uh hi, hih hun lai inah. Na a sep uh ciang nang Khristian maw, Jesu um maw, he, nang a ding nasep om kei. Nang Jesu um maw, he, nang a ding nasep om kei. Hih hun lai inah nak thuak mahmah nasep ngah lo ahih ciang vua nek le dawn haksa. Aina, zi le ta vak nading haksa. Tate pilna zon nading haksa. Haksatna tawh a kidim uh ahi ve hih hun inah. Ahi zongin ah hih bangpi mah inah amaute inah a upna uh khahsuah lo tete uh hi mate. Pasian deih loh nasepna ahih leh amaute inah thapia peuhmah lo uh hi. Tua bang i gen ciang hih panin ah biasai khawng a sem kei ni ka cihna hi peuhmah lo inah aina. Tua dan na khawl un kong cihna hi peuhmah lo inah. Eima i deihtel theih thute ah mate. Na khat peuhpeuh ah Pasian deihna hi lo hi ci-a thei tete na pia thapiak theih. Piak loh theih khawng hi leh zong piak loh theih mate. Hun khat lai inah 2020, 2011 kim khawng lai inah California ah hih birthday cake te khawng ahi zong, wedding cake te khawng ahi zong a bawl sai khat om inah, hih neih le neih a kibang mate, a kibang neih kibangte inah ko ka kiteng nuam uh hi. Wedding cake hong bawlsak in ci inah. Tuate inah bang na ci uh hiam cih leh, hih pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah hong bawlsak thei kei nung hi lian. Ahi zongin ah tuate in ci teitei inah amau bawlsak lo inah a zum ah a tai uh ciangin ah tua sai kikhaksak. Phamawh kei, khak ding hi lel lai ve. Khak ngam lel uh hi. Ahi zongin ah na nasepna uh tuni tak mah na paikhia phangphang uh kong cihna hi lo inah. Mailam ah mate khat peuhpeuh ah, tua i nasepna hi kei zong i khualzin gamvahna khat peuhpeuh ah mate. I sanah hih hun lai-a mite nong Pasian a ding, Pasian a biakpiakna, Pasian a upna hang un ah bangci a, a lo a kai ah zong tampi tak supna nei veve uh hi maw. Tua manin ah hih sanah i gen nop bulpi pen ah bang hiam cih leh, Pasian deih loh nasep tawh i hauh sang, Pasian deihna tawh i zawn phial leh zong i zawng lel kei maw. Amen. Thuman Paunak sungah i simsim ve aina. Thuman lo a hauhna sangin ah thuman a tawmcik neihna hoihzaw hi ci ve maw. Bangci lai hiam, thuman lo a hauhnate pen mitphiat kal bangin ah lengmang lel ding hi ci lai ve maw. Tua manin ah thuman lo a hauhna sangin ah thuman tawh hauhna hoihzaw lai a. Thuman lo a hauhna sangin ah thuman a hauhna ahi kei phial leh zong zawnna zong hoihzaw thamtham lai hi cih kigen nuam hang. Ahi zongin ah zawng pah ni cihna hi lo inah thuman peuh leng Pasian in ah hong na pia thei lua hi. Bang hang cih leh Lai Siangtho sungah a gam le a dikna zong masa un, na kisapte hong pia thuah ding hi hong ci pah hi. I tawpna taktak dingin ah a thumna en leng hih sanah bawlsiatna hanga thamante en kik leng. Bawlsiatna a thuak hun lai-in ah hih sawltakte sungah bawlsiatna nak thuak mahmah un ah, ahi zong Jerusalem ah kikhawm a cil in ah, Jesu in ah note Jerusalem ah na ngak unla, Kha Siangtho na ngak un ci. Amau zong ngak, Kha Siangtho amaute tungah tu. Ama in ah Kha Siangtho a ngah ma un ah Jesu in a van kah ma in ah, Mate a lian 28, 19 sung lamte ah Jesu in bang na vaikhak a, note pai kawikawi unla, mate, keima min tawh mite na tuiphum un, ka nungzui na suaksak un, leimong dongah ka thu na gen un a ci e ve maw. Ahi zongin ah Jerusalem ah Kha Siangtho a ngah uh tak ciang amaute pai kawikawi pah het lo in ah, nuamsa lo in ah biakinn sung khat bekah kikhawmkhawm, nisian tua bekah kikhawmkhawm ahih ciangah bawlsiatna hong tung petmah. Bawlsiatna hong tun tak ciang tua san ah kikhawm thei nawn lo in ah kithehzak in ah pawlkhatte tuamtuam ah tai in ah, ahi zongin ah a tuntunna uah bang hi uh hiam cih leh lungdamna thu tangko veve uh hi. Tua manin ah tua bawlsiatna hangin ah bang a lungdamna thu kitangko, mun tuamtuam ah lungdamna thu kitangko in ah lungdamna thu tangzaina hong na piang ahi ve. Tua banah hih bawlsiatna khat veve ciang den a hih diako cih kammal in ah, a si ding, a siat nading deih a bawlsiatna cih bek hi lo in ah, hoihzawk nading deihna zong hi i cih mah bangin ah, i nuntakna tua dan a haksatna khat peuhpeuh i thuah tak ciangin ah thalakna i neih theih zel. Haksatnate in ah i nuntakna hong picingsak zaw in ah, hong bawl hoih zaw a mete. Leibel hoih mahmah a kingah theih nadingin ah leisek, belsekpa in ah, a tua tungman pen khatvei le deng ei, khatvei le sat ei, ai na. Na neu lai in ah tungman na top ngei un a, kinaksat lua, khatvei le zual bang khawng a kideng zel, khatvei le kisat zel. Tua banga hoih taka tamveipi a kisat khit ciangin ah i deih bangbanga bawl theih ding tungman hoih mahmah hong suak ahi ve maw. Pasian deihna banga picinga i suah theih nadingin ah santatna, sinna pen a pai thei lua ahi hi. Tua manin ah, tua manin tua banga haksatna i thuaknate in ah i kiamna, i kiatsuk nading hi lo in ah i khantoh zawk nading hi a, laiphina om lopi a tansang a kahto nuamte pen tan guta hi lel ahi ve. Ai na. Tan 7 kah khat in ah, tan 8 a kah nop leh hoih takin ah tan 7 lai a phi ding ahi ve. Laiphina peuhpeuh pen a dangte sang zong hak zaw hamtang e. Ai na. Tua laiphi hun sungin ah sangsiate i kiangah hong kilehleh pong in ah, ahi hang kamdai mahmah se uh ahi ve. Nidanga khan sung panin ah a awngawng i siate pen laiphi hun sungin ah i ngei-ah hong kilehleh napi kamdai mahmah uh hi. Sia, hih bang hi pakha le ci leng, thei kei sing e, hong ci lai mete. A nidangin ah i dot simah hong hilh pahpah, thei kei sing e, hong ci ve. Tua manin ah santatna mete, sinna na thuak sungin ah na kikona, i kikonate Pasian in ah hong dawng kei, hong za kei i cih hun zong om kha mai ding hi. Ahi zongin ah tua bangte pen Pasian in ah hong za lo hi peuhmah lo in ah, na kiangah mete hong sin nuam ahih manin ah hong ngak ngeingai bek ahih lam i phawk ding zong deih hang. Thugen siam khat in ah bang ci hiam cih leh hiah, faith make a Christian ci. Love prove a Christian ci in ah, tua ciang trial confirm a Christian, death crown a Christian ci ve. Tua haksatna i tuah tak ciangin ah hihte pen i picin zawk nading hi in ah, upna in ah Christian hong suaksak a, ai na, Christian i suah theihna pen upna loin kingah lo hi e. Upna in ah Christian hong suaksak a, nuntakna in ah mete, i nuntakna i gamtat zia in ah Christian i hihna pen hong prove mete, hong langkhiasak in ah, haksatna in ah Christian thu um taktak i hihna hong kipsak hi ci ve. Sihna in ah kham lukhu hong ngahsak hi ci. Tua Christian-te pen i upna hang i sih khak zenzen leh zong a mawk sih hi peuhmah lo in ah, ei a pen kham lukhu ngah dingah a si dingte hi ve. Amen. Sihna khempeuh mah sihna namtui mahmah hi. Tua manin ah upna hangin ah thu umte, leitungah lei thupha deih lua mahmah hang. I deih manin zong hih bangah gam nuam zaw a pai i hi hang. Ahi zongin ah i phawk dingin ah, i upna hangin ah gupna ngah ciang bek hi loin ah, a kitangsapna ah khat veivei ama min hangin ah i thuak ding zong hong phal hi cih kiphawksak nuam hang. Ina, denan a tawpna i ci khin i hi ciangin ah, tun a nunung pen ah. Denin a tawpna ci khin i hi ciangin ah, tun a nunung pen ah. Hih san ah, vangam mite cih kammal en pak nuam hang a tawpna. Mite, a nunung pen ah. Ina, tua bangin ah na om uh ciangin ah, thupha ngah mi na hi, bang hang ciang tua bangte adingin ah, vantung gam in ah amau gam ahi hi kici mite. Tua bangah a upna hang vawh a thuak mite, a thuak mite ahi pen kua gam mite hiam cih leh vangam mite hi na ci uh hi. Hih san ah vantung gam, vantung gam in ah amau gam hi, vangam mite hi a cihna ah, Basileia cih kammal na zang in ah, hih in ah bang a ci bang dan, hih Basileia cih kammal in ah bang dante gen hiam cih leh, gam a mun gam khat bek a gen hi lian lo in ah, kumpi khat peuhpeuh in ah ama i awza aana a neihna huam ciangciang gam sung a na gen hi zaw hi cih kiphawksak hang. Gentehna in ah, hih Malaysia gam bang gentehna in ah USA tawh kizom mahmah ding, kikawi mahmah ding. Ahi zongin ah US gam hi lo, mite. Ahi zong kizom mahmah uh ciang ua, US kumpipa i thuneihna pen hiah nasia mahmah. Tua bangin ah kitata cihna hi. Leitungah tua bangin ah hih banga bawlsiatna thuak, upna bawlsiatna thuak mite pen leitungah a nuntak uh hangin ah amau pumpi ngiat pen, a kha uh pen vangam a tun nai loh hangin ah amau lungsim sungah Pasian vantung gam pen amau lungsim sungah om khin hi, tua bang mite hi a cihna ahi hi. Tua bang mi, tua ahih manin ah tua mite ading pen hun khat ciang leitungah Pasian gam amau sungah a om khit mah bangin ah hun khat tak ciangin ah vangam tawntung gam pen amau ading a tichia mahmah hi. In ah, a tangthu a kigenna khat ah, Alexander hun lai-in ah, aman a galsimna mun khat a sakhan panin ah Egypt kumpipa tungah kamtai va sawl in ah, tua hun ah Egypt kumpi kua hi amah zong thei keng in ah, a kamtai, a kam a khutnuaipa va sawl in ah, tua Egypt kumpipa kiangah a tutna mai-ah va pai. E, ka topa Alexander in ah thu hong puak hi. Tua bang, tua bang, tua bang in ah na gamta in tua ci hong cisak hi ci. Kumpipa in, tua leh na ngak in, kal khat sung na ngak in, ka khutnuai teng tawh hong kikum phot nung ci. Ngah kei, kei tuni-a a kileh kik ding hi ing. Tua manin ah tu-in ah ka thupuak ding thu nong gen lo in ah ngah lo hi ci. Hong ngak ta peuh in tua leh ni khat bek hong ngak in kikum ding ci, ngah lo ci. A omna teng, tua Egypt kumpipa omna kim teng a huai gitsak in ah, nong gen masiah in ah hih huai pan ah na paikhia thei kei hi ci. Tua a genpa pen Alexander hi lo ahi ve maw? A kamtaipa bek ahi ve. Ahi zongin ah bang hangin ah tua zahta thu nei hiam cih leh, tua Egypt kumpipa lungtang sungah Alexander in ah thu nei khin lua mahmah ta hi cihna hi. Uk zo lua mahmah ta hi cihna hi. Kitel mate. Tua ahih manin ah hih san ah bawlsiatna thuak, dikna hanga bawlsiatna a thuak i cihte zong amau lungtang sungah leitung thute sangin ah vantung gam nopna, vangam ah thuneipa in ah a lungtang sungah mun ngah khin lua mahmah ahih manin ah leitunga thuakna le haksatnate pen bangmah in ah a sial kei hi a ci ahi ve. Tua thu hangin ah Paul in ah ka ngah ding hamphatna nopnate ka ngaihsut ciangin ah hih lei-a ka thuaknate pen bangmah in ah ka sim kei hi a ci ahi hi. Tua manin ah tuni in ah leitungah tua bang i gen ciangin ah i upna hangin ah Khristian i hih manin ah haksatna pen lo in ah thuak hamtang ni a cih hi kei a, i upna hangin ah dam pah hau pah nuamsa pah ni cih zong hi tuan kei in ah, Pasian in ah hong piak leh zong i nei ding a, Pasian in deihna a om leh zong i thuak hun zong om ding a, mate. Ahi zongin ah ei pen Pasian ta, Jesu i upna hangin ah diktanna a ngah eite in ah leitungah lawhcinna daupaina i ngah leh zong Pasian hang hi ding a, mate. A kitangsam bangin ah i hoih zawk nadingin ah, tua le Pasian hoihna mite i nuntakna pan a muh nadingin ah thuak nading a om a hi leh zong Pasian min tawh i thuak ngam ding zong kitangsam hi ci a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah hih Lai Siangtho simna pen Kawl lai, kabia i sim ciangin ah sakapi kiphuaih zel hi ven maw? Tua sakapi phuaih danin ah a gual a gualpha a sim kik ding hi leng, upna tungtawnin, upna tungtawnin a ngah diktanna hanga bawlsiatna a thuakte thupha ngah mi ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam in amaute a ahi hi, ci ahi hi. I zakna tungtawn Topa mimal kim thupha hong hisak ngiat ta hen. Hun om, lungdam e, hun om laite siapa tungah ap kik ni.